Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Siorati me Kata Dibata i bas khotbah Minggu 7 Februari tahun 2021, Minggu Sexagesima ntah pe Penempuluhken. Bahan khotbahta ibuat i bas kitab Jesaya 40 ayat 27 seh 31, bagenda nina Kata Dibata. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut, tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu? La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap, Ia me si njadiken doni enda kerina, la pernah Ia latih tah kote, la ise pe metehsa kai si bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruina gegehna, desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Sehna i jenda. Temata e me Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta enda e me peristiwa bangsa Israel si lebih kurang lit 40 tahun dekahna i pembuangen Babel. Selama i bas pembuangen, tentuna kalak Israel melala ngenanami kiniseran, bage pe penindasen. Jadi bangsa Israel enggo mulai ragu kerna kuasa Tuhan. Ntah lanai bo keleng ate Tuhan ngenen kami. Ntah enggo me Dibata nundalken kami. Jadi bangsa e enggo nterem jungut-jungut, kelesehen erkiteken kesusahen si inanamina. Jadi Nabi Jesaya mpersingeti bangsa Israel, gelahna ietehna bahwa Tuhan e dem keleng ate man bangsa e. E me sebabna ikataken Nabi Jesaya, "Engkai kam maka jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu?" Enda menuriken bahwa bangsa e enggo dem alu jungut-jungut, alu nalahken Tuhan. Tapi Nabi Jesaya mpersingeti bahwa Tuhan e, e me kap Tuhan si rasa lalap, Tuhan si erkuasa, Tuhan si njadiken doni, janah Tuhan i bas kemahakuasaanNa la pernah igejapkenNa latih ntah pe kote. Senina ras turang, arah persinget Nabi Jesaya, banci enggo sibayangken uga isi pusuh bangsa Israel si dem alu kesusahen, maka enggo tertutup kemulian Tuhan i lebe-lebena erkiteken kesusahen si inanamina. Jadi ipersingeti Nabi Jesaya me bangsa Israel enda bahwa Tuhan pasti mbereken gegeh man kalak si tek man baNa. Pasti itambahi Tuhan gegehna adi ngelabuh ia i bas kiniseran si hadapina. Tapi adina erkemalangen ras tek man Tuhan. Jadi kesusahen bangsa Israel enda banci sieteh erkiteken penolakenna nandangi Tuhan, erkiteken lanai idalankenna bagi si ngena ate Dibata. Jadi ikataken Nabi Jesaya man bangsa Israel bahwa Tuhan erkuasa ras dem keleng ate. Jadi, i bas kesusahenta e, ula jungut-jungut reh. Tapi banci min kita semakin erpengendes, semakin paguh kinitekenta, semakin sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Alu bage Tuhan pasti mereken penampat. Jadi, adina i bas kita nimai perkuah ate Dibata guna nampati kita, kita labo jadi kalak pasif, tapi kita harus aktif, e me mindo man Tuhan. Sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Lit pengarapenta, lit semangatta, tetap ersada kita ras Tuhan. Adina si nende i bas bahan renungenta enda, bahwa manusia penuh dengan keterbatasan. Kalak si nguda pe pasti ngejapken kinilatihen me dungna, janah anak perana pe si ianggap dia memiliki kekuatan fisik, megegeh, tapi e pe pasti ngelabuh. Tapi adina ernalem kempak Dibata, ipelimbaruina me gegehta i bas kinilangasumpenta e. Igambarken Nabi Jesaya bagi desken rajawali. Kira-kira kai kin nge si unik i bas rajawali? Makana desken rajawali Tuhan mereken gegeh alu mpelimbarui gegehta. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berdasarken penelitian bahwa rajawali umurna seh 70 tahun. Tinggina seh 90 sentimeter, la dem kal 1 meter, janah bentangen kabengna mencapai 2,5 meter. Janah banci ia kabang seh ku bas 125 mil, paling dauh 1100 mil. Janah rajawali enda, ia banci pernah diukur ia seh ku bas 2,5 meter enda, janah ia tahan, terkenal dengan ketahanenna waktu ia kabang. Sebabna energina cukup kuat guna kabang i bas langit. Lang adina sibayangken dah kam melala nge energi si ibutuhken adina mengepakken sayap rajawali. Tapi berdasarkan hasil penelitian bahwa rajawali enda ia membutuhken 2 menit guna mengepakken sayap i bas tiap jam waktu terbangna. Jadi, melala kal energi si terpakai, sebabna dalam rangka 2 menit ia mengepakken sayap, banci ia bertahan dalam 1 jam. Waktu kabang rajawali enda i datas langit, ia banci imanpaatkenna udara panas, janah arah udara panas e ia mendapatkan energi. Jadi kitik ngenca energi si iperlukenna guna kabang i datas langit. Jadi, em rahasia kekuatan rajawali i bas kabang i datas langit. Jadi kai nge kia ndu kira-kira si jadi refleksina man banta? Si jadi refleksina man banta, maka perik rajawali enda bage me ibereken Tuhan man banta gegeh, bahwa pasti iberekenNa penampat man banta. Ibereken Tuhan me gegeh e man banta guna ngalaken erbage-bage tantangen. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi lit masalah atau perbebenta, biasana i je kap turun gegehta. Imunta pe je turun, baik secara fisik bage pe secara jiwa. I bas lemahna gegehta e, banci saja e erbahanca tuhu-tuhu kita enggo mate pengarapen. Lanai kita ergegeh erkiteken ikuasai perbebenta. Tapi Kata Dibata nuriken ras ngajarken man banta guna ndatken gegeh ngalaken erbage-bage perbeben, e me harus erpengendes man Tuhan. Erti erpengendes enda e me lit pengarapen, janah pusuhta enda tetap natap kerna kekelengen Tuhan labo pernah kita itadingkenNa, ertoto mindo penampat, jenari sidalanken perintah-perintahNa. Alu bage maka kita pasti jadi kalak si megegeh guna ngalaken erbage-bage persoalen i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Janah pe, adina si nende i bas bahan ogenta, Rasul Paulus ngataken bahwa tandana kita tek man Tuhan, tandana kita nggeluh i bas Tuhan, harus kang kita aktif meritaken berita kekelengen Tuhan e man sekelewetta. Janah i bas kita erberita man jelma si nterem, ula ka kita ngarapken upah. Sebabna la siarapken upah, tapi Tuhan pasti mereken upah man banta. Jadi, i bas meritaken Berita Si Meriah, labo lit je palasna kepentingen. E me si ikataken Paulus man banta, bagi ikataken Jesus ka pe bas invokasiota, maka Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, lanai ia melihe, ise si tek man bangKu, lanai ia muas. Ertina bahwa kita harus tetap perlu mindo gegeh ras nggeluh i bas Jesus e. Jadi, la kita pasif ya, la kita ngadi nimai kekelengen Tuhan. Sebabna kata ndahi ningen e berarti kata aktif, ilakoken, erdalan, bage maknana. Jadi, i bas tengah-tengah lalana perbebenta, baik virus corona enda pe si erbahanca kita lit kekuatiren ya, mon-mon turah biar ta bahken banci turah pe pinakitta, janah biar kita kena, janah melala ka pe si idah genduari senina turangta si harus itotoken erkiteken enggo kena virus corona enda. Secara ekonomi pe enggo mulai genduari melala si mengalami kekurangen secara ekonomi. Jadi minggu Sexagesima enda nuriken man banta, gelahna tetap kita erkiniteken man Tuhan. Bagi Jesus, waktu bengket Ia ku Jerusalem, i bas ngalaken erbage kiniseran guna keselamatenta, em sekaligus nuduhken bahwa Tuhan e dem keleng ate ras perkuah man banta. Kita pasti ipelimbarui Tuhan kari gegehta i bas ngalaken perbebenta, adina tek kita man Tuhan. Enda kap kami banci sehken kami bujur, Tuhan si masu-masu. Shalom.